2021 hk'awꞈ, miˬ ha pa 11 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 11 te leh 14 hk'a gaˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ shiˍ ve chaw maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ jawˇmawˇ geh k'ai leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ piˇ g'a tuˬ le tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'ai tcuh ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ shaˉ hkiˆ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la peuˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ hk'aw peu chi ve awˬ hk'oˆ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh k'ai leh nawˬ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ nawˬ hui geh k'ai peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, yawˇ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ na nyi laˇ ve k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ tuˬ le tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ, Ngaˬ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ nawˬ hui geh peu laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ-oˆ. G'uiˬsha kuˬ hkawˇ htaꞈ taˇ g'awˬ hk'aˆ. Kaˇlaˇ hpu ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yehˬ miˉ ca htawˆ la ve k'o, nawˬ lehˬ juˇ fuiˍ taˍ teˇ paˉ, lehˬ juˇ fuiˍ taˍ teˇ paˉ, uˉ tcuhˍ teˇ paˉ ka taˍ leh, yehˬ miˉ htaꞈ ca hpaw piˇ-oˆ. Nawˬ yehˬ miˉ hpaw-a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yehˬ miˉ ca htawˆ la paˍ chi awˬ nawˬ mawˬ gaˇ leh nawˬ tawˇ yaw gaˇ ve chaw yoˬ law k'o, ngaˬ kaꞈ chi teˇ hkui awˬ baˬ awˬ lo k'awꞈ la ve tehꞈ k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ ca htawˆ la ve chaw awˬ hk'a leh nawˬ maˇ mawˬ gaˇ ve, nawˬ paˆ tawˇ maˇ yaw gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ chi teˇ hkui awˬ baˬ tawˆ e te ve, co-e uˉ tcuhˍ pehˆ co-e juˇ fuiˍ taˍ k'oˆ piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw tiˉ k'o, maˇ ceuˬ k'o, g'awˬ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ leh ponˬ hpehꞈ tuˬ laˇ? Yawˇnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi k'o, hk'aˬ hk'e te g'awˬ hk'aˆ k'a g'awˬ hk'aˆ, G'uiˬsha kuˬ ve G'uiˬsha tcuh ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yawˇ maˇ k'ai k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Moˉseˍ g'awˬ hk'aˆ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, maˇ ponˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ tawehˉ 11 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ teꞈ chiˉ shiˍ ve chaw maˇ heˆ. Moˉseˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ puiˉ, ngaˬ taˇ tcuh laˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ ve pa taw yawˇ meh chi hk'e ve laˇ tehꞈ ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ ve. Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ chehˇ leh jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ te uiˍ la ve chaw teˇ g'aˇ meh teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve chaw heˉ laˇ? Maˇ heˆ. Moˉseˍ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ te puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi Eˇjiˇtuꞈ lo k'ai k'oˆ ve pa taw, yawˇ kawˆ ve pa taw, yawˇ maˇ k'ai gaˇ ve pa taw, yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo maˇ tawˍ daꞈ gaˇ ve pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ leh gawˬ lehˬ chehˇ gaˇ ve pa taw, ngaˬ teꞈ chiˉ shiˍ ve chaw maˇ heˆ tehꞈ yawˇ hk'e te g'awˬ hk'aˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. I will be with you. Naˉ, ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve. Nawˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ kanˉ tcuh laˇ k'o, ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ lehˬ, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh k'ai leh, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ na nyi laˇ ve k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ piˇ tuˬ le tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ tan k'ai tcuh ve law yawˇ a. G'uiˬsha awˬ tan G'uiˬsha ngaˬ laˬ peu laˇ ve yoˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ, yawˇ g'a yuˬ k'ai tuˬ ve naˉ, co-e nawˬ pa peu laˇ ve, co-e nawˬ e k'oˆ laˇ ve k'o, shaˉ hkiˆ shaˉ shiˍ g'a cawˬ tuˬ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh k'ai k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha peu laˇ ve k'oˆ k'o, hk'aˬ ve G'uiˬsha le, hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ na laˇ k'o, ngaˬ awˬ teꞈ chiˉ maˇ yuˬ k'ai ve awˬ, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ a ve awˬ, hk'aˬ hk'e te-o tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve G'uiˬsha, chi hk'e teˇ g'aˇ hk'e k'oˆ laˇ ve. Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ g'awˬ hk'aˆ ve htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ tcuh ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ lehˬ, tawˆ k'ai le ka naˉ ve awˬ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ maˇ yonˍ leh ngaˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh laˬ ve maˇ heˆ taˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui maˇ yonˍ k'o hk'aˬ hk'e te-o? Aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ maˍ piˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma shaˉ sheˍ maˍ piˇ-oˬ. Ngaˬ haꞈ yuˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te maˍ tuˬ le tehꞈ Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ htaˇ hehꞈ, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve pa taw yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ le Moˉseˍ htaꞈ? Nawˬ laꞈ sheh hk'aw kaꞈ maˇ kaˇ ve, juˇ feuˍ taˍ kaˇ ve, juˇ feuˍ taˍ chi hpehˇ baˬ piˇ-a nyi. Nyi chaˇ hpehˇ teh piˇ-a htaˇ vuiˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ mehˍ tuˉ a teˇ k'awꞈ yuˬ, awˬ mehˍ tuˉ k'oˆ ve yuˬ piˇ-a htaˇ juˇ feuˍ taˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ heˆ. Nawˬ ve laꞈ sheh poˆ tehˉ hk'aw hkaˆ keu, aˉ poꞈ hk'aw hkaˆ keu-a nyi, hkaˆ keu piˇ-a ve. K'awꞈ g'awˬ tawˆ-a nyi k'o, g'awˬ tawˆ-a htaˇ laꞈ sheh hpfuhˇ hkui tuꞈ kuiˉ-a ve hpehꞈ la ve. K'awꞈ hkaˆ keu-a nyi k'oˆ leh k'awꞈ hkaˆ keu ve, k'awꞈ g'awˬ tawˆ-a nyi k'oˆ k'awꞈ g'awˬ tawˆ leh daꞈ la ve. Awˬ heˆ chi hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Niˬ laˇ iˉ kaˆ lawˬ k'ai iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve htaꞈ nyiˇ laˇ leh, jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ ngeuˍ baˬ piˇ-a nyi, hk'a peu-eˬ suhˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi hk'e ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ shu maˇ yonˍ la dawˇ k'o, ngaˬ nawˬ aꞈ peu laˇ ve tehꞈ chi hk'e ve awˬ heˆ nawˬ aꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha leh Moˉseˍ htaꞈ Hpaˍrawˇ geh k'ai tcuh htaˇ, G'uiˬsha hk'e le shu, G'uiˬsha hk'e le ve kanˇ paˆ shu nawˬ aꞈ G'uiˬsha hk'e le shawˍ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ te puiˉ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh, hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve faˍ te paˍ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ Moˉseˍ k'o chaw uiˍ lonˉ G'uiˬsha hk'e ve teˇ g'aˇ shawˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ aꞈ maˇ, G'uiˬsha yawˇ aꞈ kanˉ tcuh htaˇ shu ngaˬ maˇ yonˍ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ piˇ taˍ ve kanˇ paˆ leh a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ teˇ kaˬ yoˬ law k'o, tawˆ k'ai le kaꞈ naˉ ve awˬ maˬ ka nehˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Moˉseˍ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai peu laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ tawˇ taˍ yaw laˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ lehˬ tawˇ yaw puiˉ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ tawˇ tsuhꞈ ve chaw hpehꞈ leh tawˇ yaw maˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve. G'awˬ hk'aˆ ve, g'awˬ hk'aˆ ve, Moˉseˍ G'uiˬsha g'awˬ hk'aˆ ve, a tuˬ te tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ-oˬ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve, ngaˬ taˇ k'ai tcuh laˇ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ ma, ngaˬ tawˇ tsuhꞈ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le Moˉseˍ aꞈ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ka nehˉ 11 awˬ hk'aw lo le, a shu teˇ g'aˇ chaw yaˇ htaꞈ mawꞈ k'aw piˇ taˍ ve le. A shu teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ chaw k'aˍ hpehꞈ piˇ lawˬ leh naˍ paw pawˇ piˇ lawˬ ve le. A shu teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ mehˆ mawˬ piˇ lawˬ leh yawˇ htaꞈ mehˆ cuˉ piˇ lawˬ ve le. Oˇ hk'e te piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Nuˇ chaw yaˇ htaꞈ mawꞈ k'aw piˇ laˇ ve, mehˆ shiˍ piˇ laˇ ve, mawˬ tcuh laˇ ve, yaw tcuh laˇ ve, naˍ paw piˇ laˇ ve, kaˇ tcuh laˇ ve, a shu dawˇ ve le oˇ ve, oˇ ve ngaˬ vaˬ. Ngaˬ tawˇ nawˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ k'o, nawˬ yaw puiˉ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ nawˬ geh k'ai chehˇ ve pa taw, nawˬ yaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve Aˍronˍ htaꞈ k'awꞈ tcuh leh tawˇ yaw tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, ka naˉ uiˍ ve awˇ, tawˆ k'ai ve awˇ 13 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh tcuh-oˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn peu yaw k'oˆ ve, Ngaˬ teꞈ chiˉ shiˍ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve, ngaˬ geh lo te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve, yawˇ hui ngaˬ maˇ yonˍ la hehˉ k'oˆ ve, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ ngaˬ taˇ te tcuh laˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ ngaˬ taˇ tcuh laˇ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh tehꞈ k'oˆ ve. Moˉseˍ kanˉ chi teˇ maˬ te tuˬ yawˇ nyi ma maˇ pfuhˇ. Yawˇ maˇ k'ai gaˇ, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ, yawˇ hpaw tawˆ la kuiˬ hawˉ yehˬ yawˇ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ k'ai gaˇ. Oˇ kaˬ lo hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e ve nyi ma taˍ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ shiˍ-a ve, maˇ faˍ gaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ Moˉseˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ k'ai tuˬ ve, k'awꞈ tcuh ve awˬ lawn ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Leˍviˆ chaw nawˬ viˉ paˍ Aˍronˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ? Yawˇ lehˬ tawˇ yaw puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ ca hpuˇ daꞈ la tuˬ laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ g'a mawˬ ve k'o ha lehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw tuˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ huiˉ maˬ tawˇ yaw puiˉ tuˬ ngaˬ ga laˇ leh, nawˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve ngaˬ hto laˇ tuˬ yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ maˇ te gaˇ ve pa taw, awˬ lawn laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa she leh, g'awˬ hk'aˆ tuˬ, jaw hpaw-e tuˬ, co caˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ yawˇ hk'a hpehꞈ te tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ leuˆ yuˬ tawˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hk'a biˇ ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1 17 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ haˇ ve nyi ma leh kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui faˍ bawˬ jaˇ leh, ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ leh, maˇ te gaˇ leh, choˬ pa she oˇ pa she choˬ k'oˆ oˇ k'oˆ ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ maˇ heˆ. Moˉseˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ tuˬ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, nawˬ hk'aˬ ma g'awˬ hk'aˆ kaꞈ g'awˬ hk'aˆ leh maˇ poˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ taˇ g'awˬ hk'aˆ. G'uiˬsha kuˬ laˇ ve k'o, taˇ g'awˬ hk'aˆ. Choˬ pa she oˇ pa she taˇ te. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'a vaˬ kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ maˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ kuˬ laˇ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ htaˇ, maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ htaˇ, maˇ faˍ gaˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw maˇ taˇ oˇ maˇ taˇ chi te cawˇ ve te cawˇ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Moˉseˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ piˇ tuˬ nawˬ kuˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ ma g'awˬ hk'aˆ kaꞈ nawˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ hk'a biˇ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ ve k'o, awˬ lawn maˇ cawˬ cawehˬ kuˬ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, teꞈ chiˉ maˇ ga piˇ piˇ te hpehˇ baˬ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, vaꞈ hu a kaꞈ vaꞈ awˬ hk'a bvuhˇ maˇ caˍ leh, k'awˍ peˍ htaꞈ leh k'aˉ htaw pfuhˍ leh shu hko maˇ g'a loꞈ e tuˬ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ vaꞈ hu kuiˬ lo chi hk'e te ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chi hk'e maˇ te. Yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ yawˇ hk'a biˇ ga piˇ ve, yawˇ teˇ geh chehˇ ve, yawˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ piˇ leh tcuh ve Moˉseˍ htaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kuˬ laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ leh, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'awˬ hk'aˆ ve chaw taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a ve kanˉ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e leh g'a te kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.